Io l'ho già capito Io no, cosa? Ma loro ancora no Loro che? Si stanno innamorando E il nostro trio adesso diventerà un duo Ah, ho capito Fra stelle e plenilunio C'è un'aria di magia Che magia! È un attimo così romantico Vedrai lo porta via E l'amore avvolgerà Il sogno e la realtà Tra tutti c'è perfetta armonia E ognuno incanterà Per dirmi che io l'amo Dovrei spiegarmi perché Fantasmi e luci del passato Ritornano da me Qualcosa mi nasconde Ma io non so cos'è Perché non vuole rivelare Che in lui c'è un vero re E l'amore avvolgerà Il sogno e la realtà Che in lui c'è perfetta armonia Che ognuno incanterà E tra noi si volerà Un mondo di magia E il giorno poi Le ombre si soverà Che in lui c'è perfetta armonia E la mia vita E la mia vita Che in lui c'è sempre Che in lui c'è